Hada bab mengenai pernikahan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan Siti Khadijah radhiyallahu anha wa ardhaha. Siti Khadijah menikah dengan baginda Rasulullah di usia 40 tahun dan baginda waktu itu berusia 25 tahun. Beliau satu-satunya istri Nabi yang mendapati Nabi sebelum menjadi Nabi dan setelah menjadi Nabi. Sementara istri-istri yang lainnya sudah mendapati Nabi menjadi Nabi. Yang melalui pengalaman keberadaan bersama dengan baginda Rasulullah di saat bujang. Sampailah beliau diangkat menjadi Nabi adalah Siti Khadijah radhiyallahu anha wa ardhaha. Pernah satu hari Siti Aisyah mengusik Siti Fatimah. Katanya, kamu tahu tidak, ayahmu itu tidak kawin dengan anak dara kecuali aku. Maksudnya, nak bergurau kalau ibunya Siti Fatimah ketika dikahwini oleh Rasulullah dalam keadaan Siti Khadijah sudah pernah berkahwin dengan orang lain. Maka sedihlah Siti Fatimah. Dia pergi lapor, pergi ayahnya. Katanya, ya Rasulullah, ini Aisyah mengatakan begini dan begitu. Kata baginda Rasulullah, beritahu kepada dia bahwasanya tak ada daripada istri-istri ayahmu yang mendapati suaminya dalam keadaan bujang kecuali ibuku. Setelah itu Nabi dudalah kawin dengan yang lain. Bagi tahu kepada Siti Aisyah. Ketika sudah mengatakan lagi gurau lagi. Tengok, tak ada yang dikahwini oleh Nabi oleh ayahmu dalam keadaan darah kecuali aku. Kata Siti Aisyah, tapi tak ada orang yang mendapati ayahku dalam keadaan dia masih anak dara juga kecuali ibuku. Diam Siti Aisyah terus. Ini jawaban bukan daripada engkau. Dia tahu siapa bagi tahu jawaban. Rumah tangga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dikahwini dalam usia 40 tahun disebabkan rancangan yang dirancang oleh Nafisah dan juga Maisarah. Kedua-duanya adalah orang-orang Siti Khadijah. Nafisah yang merancang perkahwinan itu untuk mempertemukan antara Rasulullah dengan Siti Khadijah. Ketika di-offer kepada baginda Rasulullah setelah Siti Khadijah yang menyuruh Nafisah untuk merisik. Tapi sebagaimana seorang perempuan itu ingin menjaga marwahnya, tidak dilihat Siti Khadijah merisik engkau. Karena biasanya yang datang itu laki-laki kepada perempuan, bukan sebaliknya. Untuk menjaga kehormatan Siti Khadijah waktu itu, Siti Nafisah yang dihantar kepada Rasulullah. Ya Muhammad, kamu tak ada keinginan untuk berkahwin dengan seorang perempuan, dia seorang syarifah, dia seorang terhormat, dia seorang yang baik, dia berketurunan orang yang baik. Kata baginda Rasulullah, siapa yang kamu maksudkan? Katanya Khadijah. Kata Nabi, saya tak ada apa yang boleh saya berikan kepada dia sebagai mas kahwinnya. Kata Nabi mengatakan, kamu jangan risau yang itu. Kita uruskan yang itu, yang penting kamu mahu atau tidak. Barulah Nabi mengiyakan dan dirancanglah perkahwinan itu sampailah Abu Talib datang merisik kepada Siti Khadijah melalui pak saudaranya dan dikatakan Muhammad ini anak muda yang tak boleh ditandingi dengan mana-mana anak muda. Walaupun dia tidak berharta, tetapi dia memiliki akhlak yang mulia. Dan hakikat harta itu adalah sesuatu yang boleh hilang bila-bila masa. Tapi adab dan budi pekerti yang luhur ada kepada beliau akan kekal selama-lamanya. Khutbah disampaikan oleh Abu Talib. Sampailah kepada pernikahan yang dilangsungkan antara baginda Rasulullah dengan Siti Khadijah. Dan ia adalah merupakan seindah, seharmoni,
seselesa, senyaman rumah tangga di atas muka bumi ini. Di zaman pada perkahwinan Siti Khadijah dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Faham dong? Sehingga dalam apa sebab dikatakan perkahwinan itu teristimewa daripada semua perkahwinan? Disebabkan perkahwinan itu menjadi taraddud, kerap datangnya Jibril alaihissalam dan bermula daripada kenabiannya Rasulullah. Orang pertama yang tahu tentang kenabian Nabi Muhammad adalah Siti Khadijah. Sebelum yang lain, sebelum Sayyidina Abu Bakar Siddiq, sebelum yang lainnya, Siti Khadijah pertama orang yang mendengarkan wahyu yang dibaca oleh Nabi ketika Nabi turun daripada gua Hira. Faham tak? Siti Khadijah ini mempunyai beberapa gelaran sebelum digelar dengan gelaran Ummul Mukminin, ibu kepada orang-orang beriman. Dan beliau orang ibu, yakni Ummul Mukminin yang pertama daripada semua istri-istri Nabi, Siti Khadijah. Hanya ayat yang memberitahukan tentang istri Nabi itu adalah ibu kepada orang-orang beriman turun di Madinah. Siti Khadijah meninggal di Mekah sebelum Nabi berhijrah. An-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Istri-istri Nabi itu ibu kepada orang-orang beriman. Siapa istri Nabi pertama? Siti Khadijah. Diceritakan bahwasanya Siti Khadijah setiap kali melahirkan anak yang diinginkan adalah bagaimana Nabi gembira dengan anak dilahirkan. Oleh karena kebiasaan orang-orang Arab waktu itu merasa bangga bila anak laki-laki, Siti Khadijah ini melahirkan anak yang pertama perempuan. Kemudian lahir anak berikutnya laki-laki meninggal. Lahir anak yang kedua laki-laki meninggal. Qasim dengan Abdullah. Lahir berikutnya Ruqayyah, perempuan. Lahir berikutnya Ummu Kalthum, perempuan. Lahir berikutnya Fatimah, perempuan. Sehingga kata Siti Khadijah macam segan nak beritahu kepada Rasulullah kalau bayi yang dilahirkan itu perempuan. Tapi justru Nabi mendekap putrinya yang terakhir, yaitu Siti Fatimah, dan mengatakan kepada Siti Khadijah, innaha nasmatun mubarakah. Sesungguhnya nasmah ini nisbah kepada manusia yang membawa berkat. Kalimat itu diungkapkan ketika Siti Fatimah dilahirkan daripada Siti Khadijah radhiyallahu anha wa ardhaha. Dalam hadis dikatakan bahwasanya penghulu kaum wanita di surga ada 4. Khadijah binti Khuwailid, Fatimah binti Rasulullah, Maryam binti Imran, Asiyah imra'atu Fir'aun atau bintu Muzahim. 4 kaum wanita, penghulu kaum wanita di surga. Berbeza siapa yang termulia di antara mereka. Sepakat untuk mengatakan bahwasanya daripada keempat-empatnya ini yang termulia adalah Siti Khadijah dan Siti Fatimah. Lalu bagaimana dengan kata-kata Al-Quranul Karim yang mengatakan tentang Siti Maryam? Inna Allah astafaki wa taharaki wa astafaki ala nisa'il Inna Allah astafaki wa taharaki Inna Allah taharaki ala nisa'il alamin. Siti Maryam ini adalah orang yang tersuci di antara kaum wanita di alam. Maksudnya di zamannya. Bukan sampai zaman Nabi Muhammad SAW. Berbeza pendapat siapa yang paling mulia antara Siti Khadijah dengan Siti Fatimah. Apun daripada 4 ini sepakat 2 ini lebih mulia daripada yang lain. Fatimah wa Khadijah. Cuma siapa lebih mulia? Ibu kaya atau anaknya?
Oleh karena Fatimah itu darah dagingnya Rasulullah, maka tak ada yang lebih mulia daripada orang yang dilahirkan daripada darah dagingnya Rasulullah. Walaupun Siti Khadijah adalah ibu. Baginda bersabda, Fatimatu bid'atun minni. Fatimah ini potongan daripada daging aku. Orang yang bikin gembira dia, bikin gembira aku. Yang bikin susah dia, bikin susah aku. Maka disepakati kalau Siti Fatimah lebih mulia daripada Siti Khadijah. Yang kedua adalah Siti Khadijah. Siti Aisyah menceritakan, yakni Nabi berkahwin dalam usia umur 25 tahun. 15 tahun kemudian Nabi diangkat menjadi Nabi. Berarti mendapati Nabi itu bersama dengan Siti Khadijah sebelum menjadi Nabi 15 tahun. Tambah lagi 10 tahun ke depan, yakni 25 tahun bersama dengan Siti Khadijah, kemudian Siti Khadijah wafat. Dan Nabi tidak pernah berkahwin dengan sesiapapun, sementara waktu itu Siti Khadijah masih hidup. Walaupun pada waktu itu sedang segak-segaknya Nabi. Orang yang mengatakan Nabi ini dikatakan katanya suka perempuan dan macam-macam, ya kan? Dengan tuduhan yang bukan-bukan. Justru di masa sehat-sehatnya Nabi tak berkahwin dengan sesiapa. Justru pada awal perkahwinannya berkahwin dengan orang 15 tahun lebih tua daripada beliau. Kalau tumpuannya itu kepada cara berpikir songsang orang yang tuduh macam-macam tuh, memang otaknya isinya begitu. So dia tuduh Nabi macam mana otak cara berpikirnya begitu. Nah, sementara hakikatnya berkahwin dengan orang 15 tahun lebih tua, 25 tahun. Berapa 40 tahun tambah 25 tahun? Berapa? 65 tahun. Sitinya umur Siti Khadijah. Nabi tak kawin dengan sesiapapun. Kalau seperti mana dipikirkan karena otak yang kotor tuh, time itulah kalau nak kawin. Tapi tak berkawin dengan siapapun. Tapi ini bukan nak sambung tak jadi. Falhasil, sampai wafatnya Siti Khadijah radhiyallahu anha wa ardhaha, baginda Rasulullah SAW sentiasa mengingati tentang Siti Khadijah. Diceritakan oleh Siti Aisyah tentang kecemburuannya. Aku tak pernah cemburu dengan sesiapapun daripada istri-istri Nabi seperti mana cemburunya aku kepada Khadijah. Kecemburuan ini adalah fitrah yang ada kepada perempuan. Oleh sebab itu, tidaklah dilihat kecemburuan itu sebagai satu kesalahan atau dosa, melainkan bila melakukan pelampauan dan pelanggaran dalam syarak. Barulah cemburu itu akan menjadi dosa. Tapi kalau kecemburuan itu tidak sampai kepada pelanggaran kepada syarak, maka kecemburuan itu adalah kecemburuan yang dinilai sebagai sifat yang ada kepada perempuan. Seperti mana kecenderungan dalam kasih sayang antara orang tua kepada anak atau suami kepada istrinya yang lebih daripada satu, itu juga di luar kawalan si suami bila ada kecenderungan kepada salah seorang lebih daripada yang lain. Sebab itu bukan dibuat-buat. Karena itu adalah fitrah. Walihada Nabi bersabda, Ya Rabbi hadha qasami fima amlik, fala tuakhidni fima la amlik. Ya Allah, inilah kemampuan aku untuk mengagihkan kasih sayang aku kepada istri-istri aku. Tapi jangan engkau hukum aku ke atas sesuatu yang aku tidak mampu. Pada bagian apa tidak mampu? Kecenderungan kasih sayang cintanya beliau kepada Siti Aisyah lebih daripada yang lainnya. Ini aku tak boleh kawal. Tak boleh nak adil karena bukan dibuat. Kan itu memang ada sendiri. Sama juga dengan sifat kecemburuan yang ada pada perempuan. Oleh sebab itu baginda Rasulullah SAW ketika menyikapi istrinya yang cemburu ada dua sikap. Yang pertama, sikap tidak mempedulikan. Yang kedua, sikap teguran dan marah. Sikap yang pertama tidak mempedulikan karena itu sebagai tabiat.
tabi'i. Seperti yang berlaku pada hadis ini, atau ketika datang seorang membawa makanan daripada istri Nabi yang lain ke rumah Nabi, sementara Nabi berada di rumah Siti Aisyah. Mangkok yang berisi makanan itu ditepuk oleh Siti Aisyah sampai tumpah makanan yang ada dalam mangkok tersebut. Nabi ambil, pungut balik makanan yang jatuh. Kata Nabi, gharat ummukum, ibu kamu cemburu. Itu je. La marah, wala tengking, wala ambil sikap yang keras. Hanya mengatakan ibu kamu cemburu. Tetapi ketika didatangi Nabi oleh istrinya yang lain, sementara Nabi berada di rumah Siti Aisyah. Dan waktu itu Siti Aisyah cemburu, dan cemburunya melanggar syarak. Dengan mengatakan, ya Rasulullah, itu perempuan, maksudnya Siti Safiyah, adalah perempuan begini dan begitu. Maksudnya ini orang pendek, Siti Safiyah agak rendah. Ketika Siti Aisyah merendahkan, dan itu salah di mata syarak, Nabi tegur keras kepada Siti Aisyah. Kali ini bukan masalah cemburunya, tapi karena melampau kepada batasan syarak, Nabi tegur, lagat gulti kalimatan law muzijat bima'il bahri lama zajadhu. Kamu telah mengatakan satu kata-kata, kalau dicampur dengan air lautan, itu akan berubah warna air lautan dengan kata-kata kamu tadi. Dua sikap, dua-dua cemburu. Tapi satu Nabi tidak mengindahkan atau tidak mengambil serius, yang kedua diambil serius. Apa perbezaannya? Adalah syariat menjadi batasan di mana seorang suami tak perlu marah-marah karena kecemburuan, di mana seorang suami perlu marah kalau kecemburuan itu melanggar kepada syariat. Jadi dalam hal ini, menyikapi istri yang cemburu dua keadaan. Ada kalanya kita perlu diam. Ada kalanya kita dengar saja, tampung. Permasalahannya adalah kalau si suami marah-marah karena cemburu yang tabi'i, tak marah kalau cemburunya melanggar kepada syariat, tak kenalah. Contohnya, kalau ada orang cemburu, istri cemburu, terus dia tinggalkan rumahnya. Suaminya apa patut buat? Awas kalau kamu balik. Jangan begitu. Pujuk. Jadilah seorang lelaki yang dapat membedakan yang mana cemburu perlu disikapi dengan tidak marah, emosi, yang mana dia kena tegas bila berlaku pelanggaran dalam syarak. Faham dong? Jadi cemburu ini boleh kata sifat semula jadi ada, namun sikapnya berbeza. Oleh itu pernah Nabi ingin menikahi kepada Ummu Salamah. Ditolak oleh Ummu Salamah. Salah satu sebabnya, katanya Rasulullah, saya ini cemburu kuat. Saya takut kecemburuan saya itu menyakiti kamu. Nanti saya berdosa. Maka Nabi mengatakan, kalau begitu aku doakan supaya Allah mengangkat cemburu kamu yang kuat. Kalau dalam hal ini seorang itu boleh cemburu terbuka, kenapa Nabi mengatakan aku doakan supaya Allah mengangkat kecemburuan kamu? Bukan bermakna tak boleh cemburu, cemburu yang melanggar, yang melampau. Faham Tom? Katanya, maghirtu ala ahadin. Aku tak pernah cemburu kepada sesiapapun. Istri Nabi seperti mana cemburunya aku kepada Siti Khadijah. Aku tak pernah tengok kepada dia. Waktu Siti Khadijah meninggal dunia, Siti Aisyah mungkin umurnya 6 tahun lebih kurang. Karena Siti Khadijah meninggal tahun 10 daripada kenabian. Nabi menikah dengan Siti Aisyah tahun ke-12 daripada kenabian lebih kurang. Yakni setahun sebelum Nabi berhijrah.
Umurnya waktu dalam 9 tahun. Ya, ini 6-7 tahun lebih kurang. Masa Siti Khadijah meninggal dunia. Aku tak pernah tengok kepada dia, kata Siti Aisyah. Akan tetapi aku lihat Nabi sentiasa menyebut namanya. Dan sini Allah, kita sini belajar perkara penting dalam hal ini. Apa itu insaf? Apa itu insaf? Sikap adil mengakui kemuliaan orang lain daripada dirinya sendiri. Yang menceritakan kemuliaan Siti Khadijah, yang dicemburui oleh Siti Aisyah, yang cemburu tuh yang cerita. Selalunya orang itu sukar untuk mengakui kelebihan orang lain bila dia sedang cemburu dengan orang tuh. Tapi ini Siti Aisyah sendiri yang cerita. Orang yang cemburu kepada Siti Khadijah, orang yang sama cerita. Ini menunjukkan bagaimana tarbiyah Nabi kepada istrinya untuk mempunyai sikap insaf. Mengakui kelebihan yang ada pada orang lebih daripada dirinya sendiri. Ini kan Siti Aisyah cerita. An Aisyah radhiyallahu anha qalat, Siti Aisyah berkata, aku tak pernah cemburu kepada orang lain seperti yang cemburunya aku kepada Khadijah. Apa sebabnya? Nabi banyak sebut tentang dia. Nabi sembelih kambing dan potong daging kambing diberikan kepada kawan-kawan Siti Khadijah. Dan banyak menyebut Siti Khadijah. Dalam riwayat yang lain, masuk rumah sebut Khadijah, keluar rumah sebut Khadijah. Sehingga kata Siti Aisyah mengatakan seakan-akan di dunia ini tak ada orang perempuan kecuali Khadijah. Kita tahu kemuliaan Siti Khadijah daripada siapa? Daripada Siti Aisyah, orang yang cemburu kepada Siti Khadijah. Ini sikap insaf. Jadi tidak dilihat macam mana itu Aisyah boleh cemburu dengan Siti Khadijah. Macam itu kan. Ini pandangan negatif. Yang cerita tentang kemuliaan Siti Khadijah siapa kalau bukan Siti Aisyah? Dan yang kedua, kecemburuan ini adalah kecemburuan yang tabi'i sebagaimana saya katakan sebentar tadi. Nabi banyak menyebutnya, kadang-kadang potong kambing, dan ini bahagian daripada sifat al-wafa. Apa itu al-wafa? Mengingati ihsan orang kepada baginda Rasulullah. Hatta setelah wafatnya itu diingati oleh Nabi SAW. Baginda bersabda, "Udhkuru mahasina mautakum." Hendaklah kamu ingati orang-orang yang meninggal dunia, sifat-sifat baiknya kamu ingati. Siti Khadijah sentiasa diingati oleh Nabi SAW sehingga kadang-kadang potong kambing dibagikan kepada kawan-kawan Siti Khadijah. Maka kata Siti Aisyah mengatakan, apalah kamu ini sebut-sebut Khadijah, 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 Khadijah. Apa yang ada kepada perempuan yang sudah tua dan sudah runtuh giginya, katanya. Dan Allah menggantikan engkau yang lebih baik daripada dia. Maksudnya Siti Aisyah. Kata Nabi, Allah tak gantikan aku yang lebih baik daripada dia. Dia tolong aku saat orang tak pedulikan aku. Dia pelawak aku saat orang halau aku. Dia tak habis-habis, kata Siti Aisyah, andailah dia diam tu. Menyesal dia bercakap. Karena dipuji oleh Nabi sifat-sifat Khadijah di hadapan orang yang jealous kepada Siti Khadijah. Siapa yang cerita semua itu? Tuan punya badan tu yang jealous tu. Jujur dan insafnya itu. Radhiyallahu anha wa an Khadijah wa an baqiyati azwaji Rasulillahi ajmain. Kita hormat semua istri-istri Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nah, katanya datang seorang bernama Hala. Hala ini saudara perempuan Siti Khadijah. Ketuk pintu. Suaranya mirip dengan Siti Khadijah. Ketika ketuk pintu dan suara itu mirip dengan suara Siti Khadijah, Nabi itu macam terkejut. Memorinya pergi ke tempat lain. Yaitu mengingati tentang Siti Khadijah. Siti Khadijah punya anak namanya Hala. Namanya Hala, daripada suami yang sebelum baginda Rasulullah. Nabi satu hari masuk, nampak anak Siti Khadijah yang bernama Hala sedang tidur. Didekati oleh Nabi, diambil, dipeluk kuat-kuat oleh Nabi SAW. Mengingati tentang Siti Khadijah. Jadi tak pernah dilupakan oleh Nabi Siti Khadijah sepanjang hidupnya baginda Rasulullah SAW. Oh,
Kata baginda Rasulullah, inni ruziqtu hubbaha. Saya ini dianugerahi oleh Allah cinta pada Khadijah. Oh, ini mahabbah anugerah. Bukan sembarang mahabbah. Allah kasih aku cinta pada dia. Nak buat macam mana? Allah dah kasih. Ini tasyrif, penghormatan kepada Siti Khadijah. Cintanya Nabi itu bukan sekedar cinta sebagai suami isteri, tapi cinta anugerah Tuhan kasih. Penghormatan kepada Siti Khadijah. Terakhir, Abu Hurairah meriwayatkan baginda Rasulullah SAW didatangi oleh Jibril alaihissalam. Kemudian Jibril mengatakan, wahai Muhammad, ini Khadijah akan datang membawa bekas isi makanan atau minuman. Kalau datang kepada engkau, sampaikan salam daripada Tuhannya dan juga daripada aku. Sampaikan kabar gembira kepadanya, rumah yang terbuat daripada intan permata yang tidak ada bising dan tidak ada kepenatan. Siti Khadijah datang, diberitahu oleh Rasulullah, sementara Jibril masih ada di situ. Kata baginda Rasulullah, wahai Khadijah, ini Jibril datang menyampaikan kepada engkau salam daripada Allah dan juga daripadanya. Dahulu kaum muslimin bila ingin menjawab salam daripada Allah atau mengucap salam pada Allah, katanya assalamu alayka, yang mengatakan salam kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dilarang oleh Nabi. Tak boleh kita mengatakan salam kepada engkau ya Allah. Macam mana? Ini Tuhan. Macam seakan-akan kita mendoakan kepada Allah Subhanahu wa taala, sementara kita minta kepada Allah, bukan mendoakan untuk Allah Subhanahu wa taala, sementara Allahu huwas salam wa minhus salam wa ilaihi ya'udus salam wa ala Jibril salam wa alaika ya Rasulullah assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Allah itu yang maha salam. Yani Allah kirim salam kan, sampaikan, Allah beritahu Jibril, beritahu kepada Khadijah, Allah mengucapkan salam. Kalau orang ucap salam kepada kita, fulan ucapkan salam. Orang sampaikan kepada kita, fulan ucapkan salam. Kadang-kadang sampai salamnya disebut assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walaupun tak perlu pun tak apalah. Sudah menyampaikan salam, kita kena menjawab alaika wa alaihissalam warahmatullahi wabarakatuh. Untuk engkau dan untuk orang yang menyampaikan salam melalui engkau, salam juga untuknya dan rahmat Allah serta keberkatan. Tapi kalau Allah yang menyampaikan salam, takkan kita mengatakan waalaikumsalam warahmatullahi. Dia yang maha salam. Datangnya salam daripada dia. Siti Khadijah bijaknya ketika menjawab, bukan tidak mengatakan waalaikumsalam, tapi Allahus salam wa minhus salam. Allah itu yang maha salam, segala salam datang daripada dia, segala salam kembali juga kepada dia, dan juga kepada Jibril salam daripada aku. Dan untuk engkau wahai Rasulullah, salam juga warahmatullahi wabarakatuh. Oh, clever dalam menjawab salam. Pada bahagian Rasulullahnya, wa alaika ya Rasulullah assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Ditambahkan warahmatullahi wabarakatuh pada bahagian nabinya. Wa illa Jibril, la Jibril wala siapa kalau bukan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala wasallam radhiyallahu anha wa ardhaha. Gal dalam riwayat yang lain, Allahus salam wa minhus salam wa ala Jibril salam wa alaika ya Rasulullah assalamu warahmatullahi wabarakatuh wa ala man sami'a salam illa syaitan, katanya. Kepada semua orang yang mendengarkan salam, aku salam juga untuk mereka kecuali syaitan, aku tak nak salam. Waalaikumsalam ya Sayyidah Khadijah, kamu salam kepada semua orang, kita jawab salamnya dengan menjawab kalau orang menyampaikan salam. Wallahu taala alam bissawab. Allah 10.30 sudah ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Abduh. Saya mengucap terima kasih kerana menemui Habib Umar sepanjang minggu yang lalu. Meski saya tak hadir ke semua majlis yang diadakan. Tapi terima kasih kepada Habib Ali menjadi penterjemah. Saya perasan ada kala suara Habib Ali macam serak-serak. Saya harap Habib Ali banyakkan rehat. Banyak minum air dan jaga kesehatan. Ya, sekarang pun musim panas. Semoga Habib Ali dirahmati Allah. Amin.
Jumpa lagi ya Wali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran. Terima kasih atas doanya. Apakah dosa kalau mulut berkata baik, benar, tapi hati buruk, sangka dan pendam kata-kata yang negatif pada orang lain? Dan macam mana nak selamatkan kata hati dan mulut? Di dalam segala keadaan, buruk sangka itu dilarang. Tetapi berhati-hati dalam segala keadaan dianjurkan. Ada perbezaan antara kita berhati-hati dengan kita berburuk sangka. Buruk sangka kita tuduh. Dengan prasangka sahaja. Ini yang dilarang. Iyyakum wadhann fa inna dhanna akdzabul hadis. Hati-hati kamu daripada prasangka buruk. Karena prasangka buruk itu adalah percakapan yang paling berdusta. Tapi berhati-hati, kita tidak menuduh. Tetap kita berhati-hati. Tetap kita tidak mudah untuk diperdaya oleh orang datang ke atau apa ke. Tapi nak tuduh dia dengan prasangka, ini batasan yang dilarang. Ini yang pertama. Yang kedua, sifat berkata melalui lisan itu hendaklah diyakini juga oleh hati. Sifat mengatakan sesuatu, menyembunyikan selain daripada apa yang dikata adalah sifat munafik. Mengetahui sifat yang tercela bukan untuk meneruskan sifat itu, namun untuk membersihkan daripada sifat tersebut. Tegurlah kepada diri sendiri dengan sifat untuk bersifat jujur hati dan lisan, dan tidak menjadi sifat hipokrit dengan mengatakan lain apa yang di dalam hati. Kecuali bila berhadapan dengan situasi yang kita perlu untuk berbeza apa yang ada di mulut dan apa yang ada di dalam hati. Ini namanya mudarah. Apa itu mudarah? Kalau kita khawatir orang ini akan melakukan bahaya kepada kita, kita tahu orang ini jahat, tapi kita berkata baik semata-mata untuk terselamat daripada kejahatan orang ini. Ini namanya mudarah. Satu hari, baginda Rasul didatangi oleh seorang. Kata baginda Rasulullah, ini orang jahat. Tapi saat Nabi jumpa, Nabi senyum, Nabi sambut, Nabi elok. Kata Siti Aisyah, wahai Rasulullah, tadi kamu mengatakan begitu, ini orang jahat. Tapi kamu jumpa, kamu bercakap elok. Kata Nabi, inna syarran nas man wada'ahu an-nas ittiqa'a fuhsyih. Orang yang paling jahat ini orang lain menghindar daripadanya karena kejahatannya. Yakni semata-mata untuk tunjuk baik itu untuk terselamat daripada keburukan orang itu. Ini namanya mudarah. La ilaha illallah, banyak lagi. Bagaimana kalian akad orang yang melakukan ibadah korban melalui online? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 3, 4, 5 dan 6 kita jawab pada minggu depan insya-Allah.